Tervist, head ajakirjanikud! Alustame pressikonverentsiga ja algatuseks on sõna peaministrile. Palun. Suur tänu, ajakirjanikud, et auväärt ajakirjanikud, et tervist! Täna toimus siis 1. detsembri ja 1. advendi aja valitsuse istung. Kõigepealt ma soovin teie ees öelda suur tänu nendele kaitseväelastele ja üksusele Espla 21, kes Liibanonis teenis ja loomulikult nende peredele soovida siin teie ees ka jõudu vastupidavust ja sõduri õnne järgmisele Eesti kontingendi Espla 22. Nüüd mõningad sõnad tänasest valitsuse istungist, et valitsuse istungil oli algselt 17 päevakorrapunkti ja me lisasime kaks juurde, nii kokku 19 päevakorrapunkti. Tervise- ja tööminister Jevgeni Ossinovski kindlasti räägib lähemalt teile tervise- ja heaolu infosüsteemide keskuse käivitamisega. Siin laua taga on ka kaitseminister Margus Tsahkna, kes räägib samuti ühes päevakorrapunktist eelkõige, mida me siis täna lisasime päevakorda, ja justiitsminister Urmas Reinsalu, kes annab ülevaate äriseadusliku muudatustest. Ma toon välja ainult võib-olla mõningad teemad nendest 19. punktist ja loomulikult oleme valmis selgitama ka teisi päevakorrapunkte. Kõigepealt üks punkt on see, et valitsus kiitis heaks ja saadab parlamendile siis seaduse muudatuse, et mille järgi saavad kaitseväelased, kui neile on määratud arest, kanda lisaks kaitseväe arestimajale, seda ka politsei arestimajas. Teiseks meil oli Vabariigi valitsuse istungil punkt, mis oli seotud omandireformi küsimusega ja reservfondist siis eraldustega, mida teeb rahandusministeeriumile ligi 1 miljoni euro ulatuses. Mõningal määral seda punkti istungi käigus me muutsime. Nüüd paar sõna võib-olla tänasest, mitte istungist, aga kabinetist, mis algab siis kell 2. Ütlen, et seal on siis teemasid natukene rohkem, aga üks oluline teema, mida töö- ja terviseminister Jevgeni Ossinovski lauale paneb, on seotud temaatikaga, mis on alkoholipoliitika ja tubakapoliitika ja vastavate seaduste ja regulatsioonide muudatused. Ja tulen tagasi istungi juurde, et mis põhjusel on ka siis kaitseminister ära Tsahkna siin täna meiega, et nimelt Vabariigi valitsus siis otsustas, et toimub lähipäevadel reservväelastele lisaõppe kogunemine. Sellest me anname ka teada ja anname teada siis läbi rahvusringhäälingu. Ma palun ka siin teie abi ja rõhutame väga tugevasti, et tegemist on õppusega. Meie ohu- ja julgeoleku poliitiline situatsioon muutunud ei ole, aga selle õppuse soovime läbi viia. Õppus toimub siis 2. kuni 5. detsembrini ja see puudutab cirka 303 reservväelast. Lisaks sellele õppusele on muidugi siin nädalavahetusel veel õppusi toimumas üle Eesti maa. Ja palve on tõesti see, et ka mina isiklikult küsisin ka seda Vabariigi valitsuse istungil kaitseväe esindajate ja ministeeriumi käest, et kas meie julgeoleku olukord on muutunud, vastati, et ei ole muutunud ja tegemist on õppusega, nii et selliseks paanikaks ja hirmuks põhjust ei ole. Ma tänan! Ja lähemegi edasi siit kaitseministeeriumi teemade juurde. Margus Tsahkna, sõna. Palun. Ja tere ka minu poolt. Kõigepealt, enne kui lähme õppuste juurde, siis väga olulisest teemast, mis puudutab kartsereid. Ehk siis tõepoolest täna Vabariigi valitsus otsustas saata parlamenti kaitseväeteenistuse seaduse, vangistusseaduse ja väärteomenetluse seadustiku muutmise seaduse eelnõu. Ja selle asja sisu on lihtsalt öeldes see, et
et seadusemuudatusega luuakse lisavõimalus kaitseväelastele määratud distsiplinaararesti täideviimiseks Politsei- ja Piirivalveameti arestimajades. Ehk siis, kui vastavad karistused määratakse, siis on need võimalik ka täita siis Politsei- ja Piirivalveameti arestimajas. Ja selle asja taust on see, et võtta maha seda mõtletud koormust siis kaitseväel. Ja tegelikult on need võimalused olemas siis Politsei- ja Piirivalveameti arestimajades. Muus osas see kord jääb ilusesti kehtima ja see näitab ilusesti ka seda, kuidas moodi meie jõustruktuurid omavahel suhtlevad ja ma arvan, see on samm on ühe sellise normaalse läbipaistva ja siviliseeritud riigi suunas, mis me juba oleme ka. Nii et see oli üks otsus. Nüüd teine, mis puudutab siis õppuseid, siis tõepoolest see nädala vahetus on Eestis päris mitmeid pikalt ette planeerituid õppuseid ja kogu see tegevus on suunatud selle jaoks ja selles suunas, et Eesti kaitsevõime reaalselt tõuseks. Ehk siis üks asi on see, mida me teeme poliitiliselt, mis töötavad meie diplomaadid, mis töötavad meie kaitseväelased, aga teine on ka see, et me peame iga päev harjutama, iga päev panustama sellesse, et meie reaalne kaitsevõimekus tõuseks ja lisaks sellele, et meie liitlased tulevad siia, on kohal ja tulevad suuremas hulgas järgmisel aastal, me relvastame oma kaitseväge, me õpetame ka välja oma kaitseväelasi ja kaitseliitlasi. On väga oluline see, et me harjutaksime reaalsetes olukordades seda tööd kokku, sellepärast, et kaitsevõime koosneb erinevatest okastest, kokku moodustab see siili ja see siil on kokkuvõttes väga, väga ohtlik vastane. Nii et selline koostöö harjutamine on ülimalt tähtis. Ja selle nädalavahetusel harjutab 900 kaitseliitlast Läänemaal, Kaitseliidu tavapärasel sügisesel suurõppusel Orkaan Eesti kaitsmist. Siis Tallinnas harjutavad ligi 200 kaitseliitlast koostöös 50 politseinikuga, ehk siis reedel kella 6 hommikul kella 10 õppusel Toompea lukku, Toompea turvamist. Ja nädalavahetusel 400 kaitseliitlast valmidusõppusel Põhjatäht Tallinna lennujaama kaitsmist. Nii et on väga erinevaid olulisi õppuseid ja vabatahtlikud kaitseliitlased saavad siis selles Põhjatähes ja peavadki harjutama nädalavahetustel ja mida me palume inimestel, eelkõige läänlastel ja tallinlastel mõistvat suhtumist, sest et see kõik on suunatud selle jaoks, et Eesti oleks kaitstud, et meie inimesed saaksid harjutada seda, ja et meie kaitsevõime ja kaitsetahe oleks kõrgel. Ja kaitseliitlased kasutavad paukmoona, aga kõik üritavad ikkagi võimalikult vähe häirida igapäevast elu. Ja kogu see tegevus toimubki nädala vahetusel eelkõige sellepärast, et kaitseliit on hõlmatud ja kaitseliit on vabatahtlik organisatsioon ja et see võimalikult vähe häiriks siis igapäevast elu. Nii et kokkuvõttes võib öelda, et nädalavahetuse õppustel ligi 2000 kaitseväelast ja kaitseliitlast osalevad õppustel ja see on selline planeeritud oluline tegevus. Nüüd eraldi, mida valitsus täna otsustas, siis tõepoolest esmakordselt me kutsusime kokku lisaõppe kogunemise ja valitsus otsustas täna lisaks kaitseliidu ja kaitseväe tavapärastele õppustele korraldada lisaõppe kogunemise 303 reservväelasele ajavahemikul 2. detsember kuni 5. detsember. Ja kaitsevägi kutsub lisaõppe kogunemisele OKAS, see on selle õppuse nimi, kaitseliidu Võruma maleva formeeritava 43. maakaitsepataljonin 433. lahingukompanii, ning 2014. aastal pärast kevattormi servi arvatud 10. staabi ja sidepataljoni staabikompani. Ja lisaks kutsutakse ka sellele õppusele siis sadakond tegevväelast, et teha siis nii-öelda toetavat tööd ja õppust. Ja kaitsevägi on kutsunud regulaarselt reservväelasi pika 120. päevas ette teatamisega suurematele ja väiksematele õppekogunemistega, näiteks nagu siil. Ja nüüd see OKAS tuleneb siis sellest, et käesoleval aastal hakkas kehtima riigikaitse seadus, mis kaasajastab meie riigikaitse põhimõtteid ning annab võimaluse reservväelased kiiresti 24 tunni jooksul kokku kutsuda.
Nüüd selle õppuse okas mõte ongi kontrollida seda valmisolekut, kontrollida käsuliini, kontrollida seda, kas ja kuidas toimetatakse kätte kutsed nendele reservväelastele, kuidas moodi ja kui palju reservväelasi tulevad selle õppekogunemisele. Ja see õppekogunemine siis viiakse läbi tavapäraste kokkuharjutamise ja manöövrite läbi ja siis esmaspäeval see õppus lõpeb ja inimesed siis lähevad tagasi oma tavapäraste toimingute juurde. Ja mida ma kaitseministerina palun, on see, et Eesti reservväelased, kes siis selle 303 inimese hulka kuuluvad, et nad võtaksid seda kutset tõsiselt, et see on väga oluline panus, et just nimelt testida seda valmisolekut, kiiresti kokku saada meie reservväelasi. Me tahame sealt õppida nii positiivsetest kui ka negatiivsetest hetkedest, et me tulevikus oleksime valmis ja meil on plaanis selliseid lisaõppekogunemisi teha ka kindlasti tulevikus. See on, saab olema suhteliselt rutiinne tegevus. Ja teiselt poolt ma kindlasti loodan, et nende inimeste pered saavad aru, et see on väga oluline kogu Eesti riigi ja Eesti kaitsevõime parandamisel, et kui nüüd nädalavahetusel võib-olla olid mingid plaanid, et siis oluline on panustada just nimelt selle okkana, selle terava okkana siis selle üldisesse kaitsevõimesse, millest moodustub siis selline efektiivne siil ka oma pere elu ja aega ja ka tööandjatele, kuna suure tõenäosusega siis teatud osa siis sellest tööajast läheb selle lisaõppe kogunemise peale, mitte küll väga palju. Riik hüvitab, õigemini maksab siis tasu nendele reservväelastele, kes tulevad, küll aga see tasu ei pruugi olla nii suur, kui on töötasu, et siis ka tööandjate poolt ma loodan mõistvat suhtumist ja ka seda, et ka näiteks panustatakse see läbi, et seda, kas võimaluse korral siis seda töötasu nii-öelda sel päeval maha ei arvestata või siis vähemalt kaetakse see vahe, mis jääb siis riigi poolt ette nähtud tasule. Ja kaitseministri, mul on hea meel, valitsus oli otsustus kindel ja iga päev, mis me teeme neid harjutusi, kogunemisi, harjutame ennast kokku, iga okas loeb, on selle asja põhimõte, siis see nädala vahetus näitab meile väga erinevate külgede pealt meie võimekust ja kindlasti tõstab ka seda, nii et minu poolt praegu kõik. Aitäh! Aitäh! Ja Jevgeni Ossinovski on sõna. Tere päevast! Esiteks täna on 1. detsember ja 1. detsember on üleilmne AIDS-i vastu võitlemise päev. Ja ma arvan, et selle päeva puhul tasub ka Eestis korra uuesti tõsta fookusesse see raske viirushaigus, mis on globaalselt väga paljusid ühiskondasid räsinud ja paraku ei ole ka Eestit puutumata jätnud. See on üks selliseid suurimaid ebanormaalsusi Eesti ühiskonnas jätkuvalt, et Eesti HIV-levimus on Euroopa Liidu kõrgeim olnud seal juba aastaid. Ja ehkki me võime öelda, et võrreldes epideemia tippajaga 2000. aastate alguses, kui iga aastaselt avastati ligi 1000 uut HIV-esma nakatunud, siis see on stabiilselt alla tulnud. Eelmisel aastal oli esma nakatunud registreeritud 270, nüüd eelmise nädala seisuga sellel aastal oli neid 196, nii et tõenäoliselt tuleb ka sel aastal natukene vähem kui eelmisel aastal. Aga siiski oleme me levimuse poolest Euroopa Liidu kahetsusväärsel esikohal ja see kindlasti vajab suuremat tähelepanu nii riigi poolt kui ka iga inimese enda poolt. Siin kohal esiteks meeldetuletuseks, et meil on vahepeal teadus arenenud nii palju, et HIV on haigusena, enam ei ole surmav haigus. Korraliku süsteemse ARV raviga, mida riik täiel määral ka rahastab, kulutades sellele üle 10 miljoni euro aastas, on võimalik viirusfoon viia miinimumini, mis ühelt poolt
põhimõtteliselt muudab HIV mitte nakkavaks, ehk siis piirab selle levikut ja teisest küljest annab võimaluse ka inimestel normaalset elu elada. Selle kontekstis, selles heade uudiste kontekstis on ka halb uudis. Halb uudis on see, et Eestis on väga suur hulk inimestest ei ole teadlikud oma HIV nakkusest ja kui 2000. Alguses sai HIV epideemia hoo sisse süstivate narkomaanide sellisest seltskonnast ja ka täna umbes 80-90% uutest juhtudest tulevad Ida-Virumaalt ja Harjumaalt ja on seotud suuresti süstivate narkomaanidega, siis kahjuks on ta nüüd viimastel aastatel süstivate narkomaanide ringist välja murdmas ja 80% nüüd uutest juhtudest on juba nakatumised heteroseksuaalsel teel. Ja see on palju laiem rahvatervise risk loomulikult kui see varasem olukord. Ja siin kontekstis on see sama testimise teema ääretult oluline, et inimesti oleks võimalik õigel ajal süsteemsele ravile saada. Ja selles osas on meil kaks uudist. Esiteks piloteerime hetkel perearstidega siis HIV testimist riskirühmadele, mida me loodame siis lähiaastatel laiendada kõikidele piirkondadele, kus HIV levimus on keskmisest kõrgem, nii Ida-Virumaal kui Harjumaal. Ja teiseks alates tänasest on Eestis siis müügile jõudnud uued HIV kiirtestid, mida inimesed saavad ise osta ja kodus kasutada 15 minutiga saab vastuse. Nii et siin kindlasti üleskutse testimist mitte karta ja arvestades seda uut riski, et ta on murdnud sellisest sotsiaalselt marginaalsest rühmast välja laiemasse ühiskonda, on see kindlasti hästi oluline. Riigi poolt juba varasemate otsuste ka alates järgmist aastast suunatakse täiendavalt 600 000 eurot uute teenuste arendamisse narkomaania ja HIV vastases võitluses. Uus valitsus on kokku leppinud, aastal 2018 tuleb sinna 500 000 eurot veel juurde selleks, et laiendada eeskätt narkoravi kohti siis Viljandi haiglas ja igal juhul seda tähelepanu sellele teemale sotsiaalministeeriumi poolt jätkame ja loodame, et nüüd lähima poole aasta jooksul saame ka omalt poolt ministeeriumis kokku HIV vastase võitluse järgmise perioodi strateegia, kus püüaks natuke ambitsioonikamaid eesmärke seada ja lähiaastatel Eesti sellest kahetsusväärsest edetabelist esikohalt siiski välja saada. Muudest teemadest pärast lõunal arutame tõepoolest nii tubaka seaduse kui alkoholiseaduse eelnõusid. Tubakaseaduse osas on tegemist siis kolmanda eelnõu paketiga, mis siis varasemalt kaks on juba vastu võetud ja jõustunud, puudutavad siis tubakadirektiivi ülevõtmist. Kolmas pakett on siis meie enda tubakapoliitika roheline raamat, sealt kõige märkimisväärsem või markantsem siis muudatus, mida plaanitakse, on siis tubakatoodete silma alt ära koristamine müügipunktides, siis suitsupakkide koolimine leti alla. Ja teine siis alkoholiseaduse eelnõu on teile kõigile väga hästi tuttav, seda on siin arutatud pikka aega, nii et nüüd arvestades uue valitsuse ametis astumist, siis teen samasisulised ettepanekud ka uuele valitsusele alkoholipoliitika karmistamiseks, selleks et Eesti inimeste tervist parandada. Ja istungil oli ka üks punkt, milleks oli tervise ja heaolu infosüsteemide keskuse loomiseks vajalike määruste muutmine ja vastuvõtmine, aga sellest on siin juba räägitud ja sellele rohkem aega ei kulutaks, kui teil on küsimusi, siis küsige. Aitäh ja jätkame siit edasi ja Urmas Reinsalu, palun sõna. Tere päevast minu poolt ka. E-residentsuse projektiga tuleb minna jõudsasti edasi. Ja pikalt vinduma jäänud asjad lõpuks sai valitsuses langetada reaalsed otsused. Sai olla langeta reaalsed otsused, et selle asjaga me muudame juriidilist isikute juhtimist paindlikumaks. Ja see mõte seisneb siis selles, et me peame käima kaasas infotehnoloogiliste muudatustega ning olema ka teistele riikidele eeskujuks, nagu meie residentsuse projektiga olema. Ja see tähendab siis seda, et valitsus esitas parlamendile seaduseelnõu,
mille järgi juriidilise isiku juhatus võib tulevikus asuda väljaspool Eestit. Ja see läbi on võimalik Eestis registreeritud juriidilise isikuid juhtida välisriigist. Nüüd selle muudatusega leevendatakse juriidilise isiku juhatuse asukoha nõudeid, kuid ei leevendata juriidilise isiku enda asukoha nõudeid. See tähendab, et juriidiline isik, mis on Eestis registreeritud, peab ikkagi olema, ka asukoht peab olema Eestis ja see peab olema siis konkreetselt äriregistris ja juriidilise isiku põhikirjas omavalitsuse üksuse täpsusega määratud. Selleks, et nüüd seda muudatust ei hakataks kuritarvitama, on eelnõus siis paika pandud see, et kui juriidilise isiku juhatus asub välisriigis, siis on olemas kohustus määratleda usaldusväärne Eesti kontaktisik, kes on siis õigustatud vastu võtma kõiki juriidilise isikule suunatud tahteavaldus ja menetlusdokumente. Tähendab, et see füüsiline isik, kes on Eestis, elab Eestis, see isik peab olema juriidilise isiku juhatuse poolt määratud, et oleks võimalik saada kontakti ja sellega eeldatakse, et siis ka kogu juriidiline isik on selle dokumentatsiooni või tahteavaldused kätte saanud. Ja selleks kontaktisikuks võib olla siis kas juhatuse liige, osanik, aktsionär või prokurist. Ja kui see juriidiline isik siiski ei määra kontaktisikut Eestis, siis võib registripidaja algatada juriidilise isiku sund lõpetamise. Nüüd täna kehtiv välisriigi äriühingute filiaalide kontaktisiku regulatsioon ei muutu. See jääb samaks. Nüüd palju on ka olnud juttu sellest, et teatud segadus, mis valitseb äriregistris probleemiga, et ei saa kontakti äriühingutega, kes on Eestis registreeritud, aga kontakti võimalust ei ole saada võimalik. Ja siis selle eelnõuga kehtestatakse põhimõtte, et kõik ettevõtjad, olgu nad siis nüüd need, kellel on juhatus väljapool Eestit või olgu neil juhatus ja Eestis ja seal hulgas ka füüsilisest isikust ettevõtjad. Kui nad on äriregistrisse kantud ja seal hulgas ka välismaa äriühingute filiaalid, peavad äriregistrile esitama oma elektronposti aadressi. Teatud osa täna seda teinud ei ole ja me tahame, et oleks võimalik saada reaalset kontakti nende äriühingutega. On kahtlemata omaette küsimus on siis, kui sealt see elektronposti aadress tegelikult ei toimi, aga me esimese sammu nende äriregistri andmete ja kontakti võtmise kehtestamisel tahame sellega astuda, et on kohustuslik need andmed esitada, elektronposti aadressi andmed. See eelnõu näeb ette ka mõningat juriidilist isikut liikide suhtes, kus on siis nii-öelda kõrgendatud hoolduskohustus erandid, näiteks finantssektori ettevõtjad, kelle puhul juhatus peab jätkuvalt asuma Eestis. Teiste äriühingute puhul on see võimalik, see mobiilsuse tõstmine läbi e-residentsuse võimaluste kasutamise, siis juhatus võib olla välisriigis, aga ja juriidiline isik on ise Eesti juriidiline isik. Ja kindlasti ei tähenda, et me mingilgi moel hakkame Eestis üles ehitama või anname signaali, et meil on kuidagi, meie äriõigus muutub nii-öelda offshore loogika alusel üles ehitatud. Ei, kindlasti mitte. Et meil on, me oleme need võimalikud riskid nende täiendavate garantiidega püüame maandada. Me kindlasti jääme monitoorima selle eelnõuga võimaliku jõustumise järel seda, et kuidas see eelnõu rakendub ja vajadusel ka teeme kindlasti korrektiive. Aga meie mõte on see, et me peame julgeda ka katsetada. Peame julgeda katsetama nõnda, kus me näeme, et see võib meie majanduskeskkonnale, meie IT võimalustele anda konkurentsieelised. Ja me võtame selle kaalutletud võimaluse natist kinni ja kui vaja on seda korrigeerida täiendavate turvaliselementidega tulevikus, siis oleme ka selleks valmis. Aga nüüd poolel teel me ei tohi topata oma e-residentsu, see ongi meie sõnum. Aitäh! Suur tähem! Nii, palun! Ma ei tahaks lisada siin seda jõulisele poliitikale, aga üks teema veel, mis lisaks sellele väga tähtsale HIV vastu võitlemise päevale on täna ka ju üks Eesti riigile ja ajaloos oluline tähtpäev, et 1924 1. detsember toimus kommunistide riigipöörde katse ja seal hukkusid ka ju Eesti kadetid ja Eesti inimesed ja seda päeva tähistatakse ja meenutatakse ja need inimesi peetakse meeles, kes sel hetkel välja astusid Eesti põhiseadusliku korra kaitseks. Täna varahommikul traditsiooniliselt Tondi sõjakoolis toimus kogunemine ja
ja toimus rivistus, et meenutada sündmust ja samamoodi siis täna päeval pannakse pärjad erinevates kohtades, et seda sündmust meenutada ja ma tahan öelda, et ajakirjanikud, et need tähtpäevad on väga olulised, et sellest rääkida, sest et ega see olukord meie ümber ja ajalugu kahjuks kipub korduma ja meie ülesanne on olla valmis, et sellised olukorrad ei korduks. Ja ma tahtsin ka, et ta valesti aru saaksin, et Jevgeni rinnas ei ole mitte see punane lint, mitte selle kommunistiku riigipöörde pärast, vaid ikkagi täna see HIV-i vastu võitmise päeva pärast, et ärge siin mingit segadust tekitage. Nii, aga nüüd on küsimuste kord ja palun, Eve Hindale palun mikrofon. Eve Hinda, TV3. On kaks küsimust. Esimene puudutab seda, mida ütles Mihail Kõlvart Interfaksile, puudutab venekeelsetes koolides eesti keele õpet. Et tema sõnul on valitsus valmis neid nõudeid pehmendama. Et sellest tulenevalt minu küsimus, et kas te tõesti kavatsete taganeda sellest 60% nõudest? Aitäh! Aitäh, et... Juhu, see on olnud kuskil siis selline infokommunikatsiooni viga, et vastupidi, me soovime neid eesti keele nõudeid tõsta. Ja kui täna on nii, et gümnaasiumi astmes välju õpilane peab tegema selle lõpueksami keele lõpueksami B2 tasemele, siis me oleme tõesti koalitsioonilepingu käigus arutanud nii nimetatud pilootprojekte ja need pilootprojektid võiksid siis aset leida, kui vastavad omavalitsuste volikogud Vabariigi valitsuse poole pöörduvad. Ja kui valitsus teeb need erisused, siis me soovime tõsta eesti keele õppetaset C1, nii et see väljundi nõue vastupidi tõuseb kool sisemiselt. Saab olla õppes sellisel juhul paindlikum ja lisaks, kui Vabariigi valitsus seda otsust teeb, peab ta arvestama veel ühe aspektiga, et kui nõue tõuseb, siis me oleme nõus neid koole siis toetama riigi poolt lisarahalise ressursiga, et seda keele õpet siis saaks veel paremini edasi anda, olgu ta seotud siis õpetajatega või olgu ta seotud siis erineva materjaliga, olgu need raamatud või töövihikud. Nii et see on see seisukoht. Mihail Kõlvarti soolooga. Ma pean tunnistama, et ma ei ole ausatud, et Mihail Kõlvarti seda intervjuud või neid vastuseid näinud, et ma saan vastata seda. Ma ise viibisin koalitsiooni läbirääkimistele laua taga ja ma saan vastata seda, mis me oleme kokku leppinud, et need nõuded eesti keele õppe puhul nendes pilootprojektides või koolides lähevad sel mõttes kõrgemale. Aitäh! Ma tahan kiinnitada peaministri sõnu, et Kõlvartit hetkel siin laua taga ei ole. Ma ei oska ka öelda, mida on kuskil räägitud, aga see, milles on lepitud kokku valitsemislepingus ja kolme erakonna poolt, on just nimelt see, et nii Eesti julgeoleku, Eesti riigi sidususe ja selle eesmärgi nimel, et me oleksime võimelised pakkuma kõigile Eesti noortele ka korraliku haridust, et meil oleks tööturul head võimalused, siis me peame oluliselt rohkem panustama eesti keele õppesse, mis puudutab seda 60-40 nõuet, mis on põhikooli gümnaasiumi seaduses, siis selle me leppisime väga selgelt kokku, seda ei avata, seda vaidlust ei avata, see nõue jääb sinna sisse küll, aga me peame oluliselt rohkem panustama, vaatama üle metoodikat, et just nimelt nendest samadest koolidest, gümnaasiumitest, mis on venekeelsed suures osas, tuleksid noored, kelle keele tase reaalselt oleks oluliselt kõrgem. See sama C1, millest peaminister rääkis, on see eesmärk ja nende konkreetsete koolide puhul oleme me nõus panustama rohkem nii rahaliselt kui ka aitama metoodiliselt ja igate pidi riigi ja omavalitsuse koostöös selle nimel, et reaalselt nende noorte keeletase tõuseks. Ja kui te vaatate koalitsioonilepingut, siis on seal päris konkreetsed ka summad ja ka tähtajad just nimelt eesti keele õppe parandamise suunas, et see oleks tasuta. Aga ta oleks tasuta sisuliselt selles mõttes, et ka need inimesed, kes keelekursustel osalevad, et nad saaksid oma eesti keele oskuse paremaks, et nad lihtsalt ei osaleks seal, vaid et keele oskus paraneks.
Ja eraldi teemana on meil eesti keele majade metoodika ja on plaanis need eesti keele majad luua nii Narva kui ka Tallinnasse. See on metoodika ja ideoloogia, mida on Narva kolledži rektor Kristina Kallas tegelikult tutvustanud ka juba eelmisele valitsusele, kuid me oleme otsustanud selle valitsusega need konkreetsed otsused ja projektid ellu viia. Nii et suund on pigem sellele, et kõik Eesti inimesed saaksid õppida eesti keelt, et nad saaksid selle keele endale selgeks ja läbi selle saaksid parema juurdepääsu nii haridusele, see läbi paremat tööd, paremat palka ja et tulevikus oleks meil neid peresid, kus saadakse majanduslikult hästi hakkama ja kus oleks võimalikult palju lapsi, rohkem kui kaks. Aitäh. Ma ühe väikse täpsustuse lihtsalt ütlen, et see, ma ei, lugesin ka täna päevalehe seda mingist nupukest, et Kõlvart on rääkinud midagi Interfaksile. Et minul oli au olla Kõlvartiga Vene Postimehe otse stuudios mõni nädal tagasi, kus seda teemat ka arutati üsna põhjalikult, et minust rääkis ära Kõlvart umbes seda sama juttu, mida praegu rääkis Margus Saakna, nii et võite sealt üle vaadata. Üks küsimus oleks veel. Jüri Ratas selle, et ma ei tahaks muidugi üldse kitse teemal rääkida, aga mul on üks küsimus veel, et täna on Konju talupoes on üks kitse juustu degusteerimise üritus, lasta olla, tore, aga miks peab Martin Repinski minema sinna kohale, et kell 4 on seal kohal, esineb tervituskõnega, et kas tõesti maaeluministril ei ole muud teha oma töö ajal kui oma poodi promoda, aitäh? Aitäh, kui kabineti istung kestab kauem kui kell 4, siis ta ei saa sinna kuidagi minna. Juuda tahab ka siis minna degusteerima, seda ma ei oska teile rohkem siin vastata. Aitäh. Nii, võtame siit ERR-il oli vist esimesena käsimus. Maria on rohema aktuaalsest kaamerast küsimus peaministrile, et te lubasite rääkida härra Stalnuhhiniga teemal, et ta ei nõustu ERR-ile kommentaare andmast. Paar päeva tagasi võtsime tema uuesti ühendust, tahtsime kommentaari saada, ta keeldus uuesti ja ütles, et tal on täiesti üks kõik, et temaga vestasite ja võite ta lahti lasta. Mida te kavatsete ära Stalnuhhiniga ette võtta? Lahti lasta minuti pealt. See pange jutu märkidesse. Ma vestasin taga tõesti reedel peale enda intervjuud Rahvusringhäälingu raadios ja ta ütles mulle, et ta ütles mulle seda, mida ta on öelnud ka meediale, et tal on mingisugune suur solvumine aastast vist 2014 või 15 ja ma lohutasin teda ja ütlesin, et ta püüaks sellest solvumisest üle saada. Meie vestlus ei toimunud nelja silmal või telefoni teel ja ma ütlesin, et arvestades tema ametikohta, kus ta peab andma informatsiooni avalikusele ja seda saab anda läbi ainult ajakirjandus, et ta seda teeks. Ta lubas seda teha. Kui ta ei ole siiamani seda teinud, siis Jüri Ratas helistab talle uuesti ja kuulab ja lohutab teda ja nali naljaks, aga ta peab aru saama, et mis ametikohal ta on ja seda informatsiooni tuleb anda. Aitäh. Kaua te kavatsete teda veenda selles küsimuses, kui ta olete temaga vestelnud ja seni on vastus olnud ei endiselt. Ma arvan, et minu järgmine kõne on pikkuses kuskil 5 minutit ja 20 sekundit. Ja keeldub, mis te teete? No, ma ei usu, et ta keeldub. Ma arvan, et ta saab väga selgelt aru, et see käib tema töö ülesannete koostustulk. Aitäh. Aitäh. Nii, palun. Liis Velsker Postimehest, et küsimus peaministrile, et puudutab siis Keskerakonnale esitatud kriminaalsüüdistust, et kas te olete, on teil nüüd õnnestunud saada kontakti erakonna eelmise esimehega ja milline on Keskerakonna positsioon siis Edgar Savisaare kohtukulude tasumise osas? Jah, aitäh, et ma arvan, et selle kriminaalsüüdistuse osas ei ole praegusel hetkel mingit põhjust enam temaga seda kontakti otsida, et põhjust on erakond peab selle süüdistusega tutvuma, punkt üks. See on üsna uus, et ei ole kindlasti lõpuni jõunud seda teha ja ma arvan, et hetkel, kui menetlus pole alustatud, ei saagi seda veel täiesti lõpuni lugeda. Punkt kaks on see, et me võtame seda tõsiselt. Ma olen öelnud, et see peab olema tänasele juhtkonnale ja tänasele esimehele tõsi küll valusaks, aga õppetunniks, et siit edasi minna.
MTÜ Eesti Keskerakond ei pea olema erakond, kes iga nädal on erinevate asjade pärast kohtus ja see ei ole erakonna jaoks hea. Nüüd teie küsimus seotud sellega, et mis kulutusi me kanname. See vastus on sama, mis eelmisel nädalal, et meie eelarve õigus kulude realt on sellel aastal kahjuks see täitmine on ületatud, nii et hetkel me neid kulutusi ei kanna. Järgmise aasta eelarvet me koostame hetkel ja loodan, et kuskil kahe nädala jooksul me suudame selle juhatuska vastu võtta. Aitäh. Küsin teise küsimuse ka ära, et puudutab võrdõigusvoliniku, et tänases Postimees oli kirjutatud, et võrdõigus arutelud on kolinud nüüd teise ministeeriumi alla, töö- ja terviseministeeriumi alla, et võrdõigusvolinik ise ütleb, et ta ei tahaks alluda ühelgi ministeeriumile, tahaks olla nagu iseseisev, et paluks siin on kõik ministrid kohal, kes seda võiks kommenteerida. Jaa, et esiteks tervisetööministeeriumi Eestis ei ole. On üks sotsiaalministeerium, mis peaministri korraldusega vastavalt Vabariigi Valitsuse seadusele on vastusvaldkondana jagatud kahe ministri vahel. Ja iga kord, kui uus valitsus astub ametisse või ka valitsuse kestel, kui valitsusparteid peaksid niimoodi oma vahel kokku leppima, võib vastutusvaldkondasid liigutada nii ministeeriumi sees kui ka ministeeriumite vahel. Nõnda on muutunud ka majandusministeeriumis vastusvaldkonda jaotus võrreldes eelmise valitsusega ja nõnda muutub natukene ka sotsiaalministeeriumi vastus jaotus võrreldes varasema valitsusega. Nüüd esiteks tõepoolest nagu on öeldud, tegemist on ühe väikse osakonnaga sotsiaalministeeriumis ja teiseks võrdõigusvolinik ongi iseseisev institutsioon ja ei allu ühelegi ministrile, ei ole allunud siiamaani, ei allu ka tulevikus. Tõepoolest on see võrdõiguslikkuse voliniku teema on, ma sellega alustasin ja ma ka sellega lõpetan selle valdkonna. Et nagu Jevgeni Ossinovski ütles, et see ministeeriumi sisene muudatus, mis puudutab seda, et lihtsalt üks osakond liigutatakse ühe poole pealt teise poole peale, sisuliselt tähendab see seda, et ikkagi kogu ministeerium on selle osakonna käsutuses ja vastupidi ministeeriumi käsutuses on kogu selle osakonna töö. Loogika, mida me arutasime, oli selles, et kuna palgatemaatika on üks oluline teema, mida on käsitlenud ka Riigikogu poolt vastu võetud heaolu arengukava, siis need konkreetsed meetmed, mis on seotud siis selle teemaga, on töö- ja tervishoiu ministeeriumi poole all, ehk siis tööinspektsiooniga seotuvad küsimused. Et, aga no see osakond on teenindanud ja saab tulevikus teenindama kogu sotsiaalministeeriumit ja ka kõiki teisi, ka riigi partnereid, ka mittetulundusorganisatsioone. Et siin nagu tegelikult no, minu üllatuseks tegeletakse mingisuguse eriti bürokraatliku küsimuse analüüsiga. Ja võrdõiguseks see volinik on eraldiseisiv institutsioon, iseseisv institutsioon. Küsimus on selles, et kas ta peaks tegelikult tegema veel rohkem koostööd näiteks justiitsministeeriumi, kus me räägime rohkem näiteks perevägivalla teemadel ja nii edasi. Et ühesõnaga, see on selline teema, mis katab väga erinevaid valdkondi. Siseministeeriumi, justiitsministeeriumi, sotsiaalministeeriumi ja jõuab tegelikult majandusministeeriumine ja kindlasti ka peaministeeriumine välja. Et pigem vaatame selle asja sisusse, et siin on olulised teemad tulemas. Nii, kas on veel küsimusi? Ja palun. Küsiks peaministrilt, et Keskerakond sai nüüd iluti süüdistuse ühes kriminaalasjas. Tahtsin küsida seda, et kas Keskerakond peaks käima nüüd kohut Eesti Vabariigiga või siis äkki oleks mõistlik, et ka Keskerakond juriidilise isikuna teeks seda, mida on teinud selle protsessi mõned teised osalised ja jõuaks prokuratuuriga kokkuleppele? Aitäh, et me oleme seda, ma arvan, et viimases kahes, kui mitte rohkemas juhtkonna või juhatuse koosolekul arutanud. Ja ma olen öelnud oma seisukoha välja, et minu soov on, et erakond tuleb välja nendest kohtu vaidlustest või kohtu eelsetest vaidlustest, tuleb välja nendest erinevatest rahalistest võlgadest või võimalikest võlgadest. Minu taotlus ei ole kindlasti see, et iga asja puhul Keskerakond peab pöörduma
kohtusse ja minema kohtuteed, vastupidi, et erakond, nagu ma ütlesin, peab tegelema oma peamise põhikirjaliste ülesannetega, mis on Eestis poliitika kujundamine ja seal kaas rääkimine. Kui on võimalik, siis ma soovin, et just selline oleks Eesti Keskerakond lähitulevikus. Aitäh! Nii ja nüüd võtaks viimase küsimuse. Imre Kaas, kanal 2, küsimus ka Jüri Ratasele seoses Keskerakonna seisuga. Et milline see seis tegelikult siis rahalises mõttes on? Ma saan aru, et tänane Postimees vihjas ka sellele, et järgmisel nädalal on juhatuses tõsiselt kõne all teie Toompea kinnistu võimalik müük. Kas te võite siin nüüd välja öelda ikkagi, kui palju need võlgu tegelikult siis kokku on ja peaministri partei rahaline seis, milline see täpselt on? Aitäh! Aitäh, et eks kõik need... Või suures osas need kõik ju need võimalikud rahalised kohustused on käinud läbi ka meedias. Selles kõige suurem on need nii nimetatud kaks garantiikirja kaasust, mis on arbitraasi kohtus siis vaidluse all. Ja ma loodan, et see vaidlus toimub selles mõttes kiiresti, et oleks selge, mida siis erakond peab tegema. Loomulikult me kaitseme seal ennast. Ma olen öelnud ka seda välja, et selles rahalisest seisust välja tulek, et see on meil jõukohane, aga sellel on oma hind. Ja väga lühidalt öeldes, see hind on loomulikult suure tõenäosusega see, et tuleb oma kinnistud realiseerida, et saada minna edasi mõistlikult ja mitte iga neljapäeval siin vastata nendele õigustatud küsimustele, et kui suur on võlg. Et nii see on. See on minu seisukoht. Aitäh! Aga lõpetame nüüd pressikonverentsi.